30 nggak? Terus kak, ini kan tadi nggak semangat ini. Ini penting. Ini nyangkut. Ya, ada lagi kan. Tuh, udah rokok. Udah. Kalau dipasang masalah nggak? Enggak. Enggak. Coba pasang kita. Gimana sih kak? Kayak presisi apa enggaknya bilang. Terus caranya? Udah. Ya kok di sini. Terus caranya setelah tunggu kan dari awal. Enggak. Enggak kan? Tapi keluar juga kok. Iya, ini harus bilang. Iya kan di browsernya ya, pilih ya. Harus bilang dulu. Tuh. Jadi kemana? Udah. Udah. Ya, kayaknya nggak jalan. Ya. Hah? Ya, kalau kamu dari sadar dia mau tukar dulu. Terus ini gimana tuh? Oke, gitu. Udah ya.